Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg mov thiab txhua nyob saum fuab saum cua. Ntawm no kuv yuav coj nej cov phooj ywg los yog tias kuv cov phooj ywg saum fuab cua los nrog mus nug ib zaj dab neeg uas peb Hmoob Nyab Laj tau tua zaj nyob rau peb teb chaws. Nyob raws li xyoo 1920 los yog 21 ntawd los dhau los, yav ntawd tej laus kuj txom nyem tsis paub ua dab tsi noj los yog tias nrhiav tsis tau noj haus. Xws li zaj ntawm no ces twb yog los rau ntawm tus dej uas Laj Xav thiab Mam Nplem uas kuv twb tau tham tag zaj ntawd los thiab. Tiam sis zaj ntawm no tua tus zaj no ho nyob rau yav pem toj ntawd lawm. Txij li thaum ntawd los cov laus kuj txom nyem tsis pom qab mus nrhiav noj nrhiav haus. Yog li los rau ntawm tus dej Laj Xav thiab Mam Nplem sib tshuam ntawd mus ib ntus ua ntej rau pem yog nyob tus Laj Xav, ho muaj ib ntus dej ho tiaj thiab tus. Yog li ntawd ho muaj ib tug yawg laus ho mus ua tau ib lub tsev rau ntawd, ho mus ua ib lub txaj ntses, peb Hmoob Nyab Laj ces hais tias ua txaj ntses, tiam sis xyov tsis paub rau lwm haiv neeg kwv tij Hmoob nyob rau lwm teb chaws nws ho hu li cas thiab hais li cas. Nyob rau ntawd nws ho tau mus txiav cov xyoob los thiab ib co tawb coj mus txhim rau nram qab, muab pob zeb rau hauv txhim rau nram qab, txiav xyoob coj los pua thiab ntxaij xov tus dej mus ua ib lub ncauj dig mus rau ib qho. Tsis tas li ntawd mus txiav xyoob coj los pua rau hauv qab dej ua ib lub ncauj dej dig mus rau nrad. Cov ntses los ces cov ntses los khuab rau saum cov xyoob, ho cov dej dig tas rau sab hauv qab xau tas rau hauv lawm, ces li feem mus khaws tej ntses ntawd coj los pauv mov noj. Tiam sis nyob rau ntu ntawd ho noj mov pob kws, muab pob kws coj mus zom ua mov kua noj xwb. Yog li los tej tug tseem txom nyem tseem ua tsis tau noj thiab. Yog li tus yawg laus ntawd thiaj li mus ua ib lub txaj ntses ntawd coj los pauv me ntsis nplej thiab los noj ntxuag mov kua. Yog li tus yawg ntawd ua tau lub txaj ntses ntawd los kuj cuab tau ntau ntses ntau txhaj li thiab, vim tias ntu ntawd tib neeg los yeej tsawg kuj muaj ntses coob heev. Tus yawg laus ntawd ua tau muab coj los pauv tau me ntsis nplej los yog txhuv los coj los xyaw ua mov kua noj. Yog li nyob rau ntawd ho muaj ib tug zaj, vim tias ntses ces kuj yog tej zaj tej qaib tej npua. Yog li tus zaj kuj tsis txaus siab rau tus yawg laus ntawd, vim nws tau cuab tas tej ntses ntawd ntau heev lawm. Yog li tus zaj thiaj los hais rau nws hais tias, ua npau suav rau nws hais tias, txiv hlob, yog vim li cas koj ho tuaj cuab kuv tej qaib tej npua ntau ua luaj? Tus yawg laus ntawd ho teb rau nws hais tias, vim kuv txom nyem thiab kuv los tsis muaj kwv tij nyob rau qhov twg, kuv ib leeg xwb, kuv tsis pom qab mus ua noj, kuv los kuj laus lawm thiab. Yog li kuv tuaj ua lub txaj ntses no, cuab cov ntses no mus pauv mov noj cawm rau kuv lub neej xwb. Yog li tus zaj kuj tsis pom qab xav li cas thiab tsis pom qab hais li cas thiab. Tus zaj thiaj li los ua ib tug tib neeg los nrog tus yawg laus ntawd ua phooj ua ywg nyob tau ntau lub hnub nyoog rau tom qab. Ob tug yeej noj ua ke, nyob ua ke txhua txhua lub sij hawm. Tiam sis tus yawg laus ntawd twb tau nug tus zaj ntawd, tiam sis nws hais tias nws lub tsev ces nyob taug dej rau pem xwb. Qhov tseeb tiag ces yog nws nyob pem lub pas xwb. Nyob tau ntau ntev, nws yeej tsis paub tus yawg laus ntawd lub tsev nyob rau twg li, pheej hais tias nyob pem xwb, tiam sis nws mus mas pem yeej tsis muaj tsev li nyob li, tsev tib neeg nyob li. Yog li Tus yawg laus ntawd kuj xav hais tias tej zaum tus no tsis yog neeg thiab, thiab los nyob tau ntev rau tom qab los yeej cuab cov ntses ntau zuj zus tuaj tas zuj zus mus li thiab. Yog li tus zaj yeej tsis txaus siab li. Yog li tus txiv ntxawm ntawd los kuj muaj ib rab ntaj loj ntev. Muaj ib hmos tus zaj ntawd los ua npau suav rau tus yawg laus ntawd hais tias, Txiv hlob, yog li koj tej tawb ntawd ua li cas koj ho muab tau tej niag pob zeb ntawd coj los tso rau hauv ua tau ruaj ua luaj li? Nag los los yeej txav tsis tau mus li, koj ua tau tej lub loj thiab ruaj luaj li. Yog li tus yawg laus ntawd kuj paub xoo xais hais tias yog zaj xwb ntag. Nws thiaj li tau hais rau tus zaj tias, Phooj ywg, raws li kuv tej tawb ntawd twb vim muaj dej nag los hlub tsis mus los twb vim yog kuv muaj rab ntaj loj no. Kuv txhoov ib daim ib daim cov pob zeb ntawd coj los rau hauv cov tawb loj loj ntawd, hnyav npaum ntawd, dej los dej thiaj kuav tsis tau mus. Thaum no tus zaj yeej twm kiv lawm, tus zaj yeej xam xam, tiam sis tus zaj saib rau pem ib nrab pas rau pem hav ntawd ua cas muaj ib co txawb nyob rau pem. Tus zaj kuj hais tias, Txiv hlob, yog li koj rab riam ko, cov pob zeb no koj txhoov tau ib daim ib daim coj los rau cov tawb ko, yog li nyob rau cov nplooj dav dav pem hav, koj rab ntaj puas yuav txiav tau mas? Ces nws yeej paub cov txawb ntawd yog ib co phom heev, ces nws kuj dag rau tus zaj hais tias, Ob, kuv rab ntaj no mas cov pob zeb no kuv yeej txhoov tau ib daim ib daim coj los tib rau hauv kuv cov tawb pob zeb ntawd tiag, tiam sis nyob li rau ntawm cov nplooj dav dav ntawd kuv rab riam no ib txhis yeej txiav tsis tau li, vim cov ntawd yog ua ib co zooj thiab yog ua li ib yam tej niam hlua tawv xwb. Tawv heev kuv rab riam no yeej txiav tsis tau li, txiav los yeej tsis ua cas li. Koj yeej pom na, kuv lub txaj ntseg no kuv yeej txiav xyoob txiav ntoo thiab txiav tej niag pob zeb coj los ua coj los tib thaiv xwb ne, es tib txiav tsis tau cov niag nplooj dav dav ntawd, kuv thiaj li tsis txiav ne, yog tias txiav tau ces kuv tib txiav cov ntawd los lawm. Ces tus zaj thiaj saib zoj, ua cas lub txaj ntseg ntawd ua cas muaj xyoob thiab muaj ntoo thiab muaj pob zeb coj los tiv thaiv xwb tias tsis muaj ib tog txawb twg li. Tus zaj cia siab ntsoov, zaum no kuv ua ib tog txawb los mas kuv yeej yuav muab kom tau nws li xwb. Tag hmo ntawd los rau tag kis ua cas tus yawg laus ntawd sawv, tus yawg laus ntawd ho lam hais tias, Ab, ua cas kuv ho lam ua npau suav li no ne? Nws tias, Ab, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab. Los tus zaj ntawd yeej tuaj nrog nws noj mov ua ke ntsuag ntses ua ke li qub, zoo yam li tsis tau muaj teeb meem dab tsi rau hauv npau suav li. Tau ob peb hmos los rau tom qab ntev zog no, ua cas ho rov qab muaj ib tug yawg laus los ua npau suav rau tus yawg laus ntawd hais tias, Txiv hlob, koj nyob ntawm no, tag kis yuav muab neeg hla dhau kev ntawm no mus. Lawv thov koj, koj txhob pab li nawb. Yog tias lawv thov koj tseem pab thiab ces koj yuav ntsib teeb meem li xwb. Ua cas tag kis ntawd nws txwm los nws xav tias, Ab, ua cas ob peb hmos no yuav npau suav dog dig, puas yuav muaj dab tsi tiag? Yog li tus yawg laus ntawd tib nyob nyob muaj li cuaj caws los yog mus 10 caws rau lub sij hawm ntawd lawm, ua cas ho muaj ib tug poj niam auv ib tug me nyuam tom nrog qaum ho tuaj hla dej yuav mus dhau sab ntawd mus tshaj kwv tij rau tod no tiag. Thov npaum li cas los tus yawg laus ntawd tsis kam li, vim nws ua zaj npau suav li lawm. Nws tsis kam, txawm tsis kam tiag li. Yog li ntawd tus poj niam ntawd los kuj thov thov thiab. Nws tsis kam li, tab sis tus poj niam ntawd tuaj txog li ib nrab dej, ua cas tus poj niam ntawd ho los tsis tau rau tim no, ho rov qab tsis tau li lawm. thov tiag tiag li. Tus yawg laus ntawd saib saib kuj yog ib tug poj niam Hmoob tiag tiag, hauv ib tug me nyuam tiag li. Nws thiaj ua ib siab yuav mus, tiam sis nws nco dheev txog nws zaj npau suav uas tus yawg laus twb tau los hais rau nws ntawd lawm. Qhov vim tias nws twb ua npau suav los pab tus yawg laus ntawd los hais los vim nws twb cuab tau tej ntxeg ntawd, nws twb koom tej xeeb hauv toj hauv pes. Yog li tus xeeb hauv toj hauv pes ntawd twb los pab qhia rau nws. Yog li nws thiaj nco dheev txog nws zaj npau suav, nws thiaj khuam kiag nws rab ntaj mus, nws ntxiab nkaus tus poj niam ntawd txhais tes rub yuav mus los xwb. Ua li cas txawm ya plaws ib tog txawb pes los ncaj nkaus ob tug, tab sis mus dhau kiag rau nrad. Ua li cas tsis mus lawm, cia li tig hlo nrad los mus dim ncig ob peb voog rau ob tug. Nws thiaj xav zoj hais tias, Ab, ua cas tog txawb no twb mus lawm, ua li cas tsis mus tseem tig tau rov qab los? Nws thiaj rho hlo nws rab ntaj tib ntag tog txawb tu nrho, ua li cas tsis yog txawb, ho yog ib niam zaj uas loj ntev. Ua cas mov kuam yeej txhawv dhawv hauv lub cev los, ho ntxhav thiab mov kuam xwm xyaw ntawd dej muab kuav kiag nqis taug rau nrad lawm. Tus txiv hlob ntawd mam li ua tib zoo tuav tus poj niam ntawd dhau sab tim no mus los rau tid, tus poj niam ntawd mam li mus. Yog li tus yawg laus ntawd thiaj li ua tib zoo xav, mas yog tus uas phooj ywg ib txhis tuaj nrog nws nyob noj ua ke ntawd yog zaj xwb ntag, tsis yog tib neeg li, nws thiaj paub tau qhov tseeb. Tiam sis txij li thaum nws tau tua tag tus zaj ntawd los mus tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nws, nws yeej cuab tau ntses coj los pauv mov noj luag ntxhi, tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nws lawm. Tiam sis tom qab no nws twb tau tas nws lub neej txoj sia lawm, nws ces muab coj los zais haum rau peb yawg lub ntxa nyob ze ze ua ke, sib ze hov ntag, nyob rau ntawm peb yawg lub ntxa ib sab thiab. Zaj dab neeg no yeej muaj tseeb tseeb, tiam sis los xaus li no xwb. Thov cov phooj ywg sawv daws los saib los noog zaj dab neeg txuas ntxiv txoj kev noj qab nyob zoo. Thov ua tsaug ntau. Thov cov phooj cov ywg ho txhawb nqa rau kuv thiab, thov ua tsaug.